sacré, comme la terre respire sous ta paix. Retrouvé, tu es mon refuge, mon rocher, ma lumière. Dans le repos de ce jour, mon âme se libère. Tes œuvres sont grandes, tes voies sont parfaites. Ton amour descend comme une douce fête. Tu bénis ce jour, tu l'as sanctifié. Un temps mis à part pour t'adorer. Je laisse mes fardeaux à tes pieds. Mon cœur s'élève pour te louer. Sabbat délice, moment précieux, repos divin, don merveilleux. Sabbat délice, paix éternelle, ta présence me renouvelle. Sabbat délice, paix éternelle, ta présence me renouvelle. Bienvenue à tous dans Sabbat délice. Quel bonheur de vous retrouver. Comment allez-vous? Aujourd'hui, j'aimerais commencer par un mot simple que nous aimerions vraiment partager avec vous et nous serons appelés à faire un travail sur celui-ci. Ce mot est simple mais puissant, le lâcher-prise. Oh, certains réagissent déjà? Oui, parce que oui, parfois nous portons trop, nous retenons trop et nous essayons de tout contrôler, alors que Dieu, lui, est déjà aux commandes. Alors imaginez si vous êtes aux commandes de vos vies, Dieu, où est-il dans vos vies? Alors, quand Dieu est au contrôle, nous pouvons nous desserrer les mains, relâcher la pression, lui faire confiance pour ce que nous ne maîtrisons pas. Le lâcher-prise, ce n'est pas abandonner, c'est dire simplement « Seigneur, je te fais confiance, même ici, même maintenant dans ce problème que je vis. » Et j'aimerais vous partager ce verset que vous connaissez peut-être déjà. 1 Pierre 5, verset 7 qui déclare « Déchargez-vous sur lui de tous vos soucis, car lui-même prend soin de vous. » Ce verset nous rappelle que Dieu ne nous demande pas de porter nos fardeaux seuls. Il nous invite à les déposer entre ses mains. Parce qu'il veille, il sait, il voit, il contrôle ce que nous ne comprenons pas encore. Alors, chers connectés, bienvenue dans Sabbat délice. Aujourd'hui, nous allons faire un exercice, celui du lâcher-prise. Bienvenue encore à tous dans ce moment de délice. Sabbat délice, paix éternelle, Ta présence me renouvelle. Entre tes mains, j'abandonne tout ce que j'appelle le mien. Oh, ne permets à personne, Seigneur, d'en reprendre rien. Oui, prends tout, Seigneur. Oui, prends tout, Seigneur. Entre tes mains, j'abandonne tout avec bonheur. Je n'ai pas peur de te suivre sur le chemin de la croix. C'est pour toi que je veux vivre. Je connais
sabbat délice, paix éternelle. Ta présence me renouvelle. Aujourd'hui, comme je le disais, nous ferons un zoom sur 1 Pierre 5, verset 7. Déchargez-vous sur lui de tous vos soucis sans exception, car lui-même prend soin de vous. Ce verset a été écrit pour des croyants qui traversaient la pression, la persécution, l'inquiétude et l'incertitude. Pierre s'adresse, lui l'auteur, à des hommes et des femmes qui avaient peur de l'avenir, qui se demandaient comment tenir, comment résister, comment continuer. Ce n'était pas un verset lancé dans un moment tranquille, c'était une parole donnée en plein tumulte à des cœurs fatigués. Et le mot grec ici utilisé pour déchargez-vous est un mot assez fort qui signifie littéralement jeter d'un coup, lancer loin de soi, déposer brusquement sur quelqu'un d'autre. Pierre ne dit pas déposez délicatement vos soucis, il dit selon ce mot, jetez-les, débarrassez-vous-en complètement. Pourquoi? Parce que Dieu est capable de porter ce qui nous écrase. Sabbat délice, paix éternelle. Ta présence me renouvelle. Dans les verts pâturages, il me conduit sous les cieux paisibles où l'ombre fuit. Mon âme repose, mon cœur s'unit. L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Même dans l'ombre du danger, sa lumière éclaire mon chemin. Quand la vallée se drape de nuit, quand le vent murmure et la peur séduit, il dresse une table, son amour mis. Mon âme chante, mon âme croit, sa bonté guide chacun de mes pas. L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Même dans l'ombre du danger, sa lumière éclaire mon chemin. L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Même dans l'ombre du danger, sa lumière éclaire mon chemin. Solette m'entoure ma paix, me rassure. Sa fidélité dure, elle est mon armure. Jamais seul, Jamais perdu. sa promesse tient. Elle est Les mains levées vers les cieux, un cri monte de mes yeux. Les larmes
viens te chercher. Purifie-moi, Seigneur, lave mon cœur de tout péché. Purifie-moi, Seigneur, dans ta lumière, fais-moi marcher. Mon âme assoiffée, perdue dans la nuit, je tends mes bras, je te supplie. Des chaînes brisées, un souffle nouveau, remplis mon cœur de ton renouveau. Purifie-moi, Seigneur, lave mon cœur de tout péché. Purifie-moi, Seigneur, dans ta lumière. Purifie-moi, Seigneur, de tout péché. Purifie-moi, Seigneur, dans ta lumière. Fais-moi marcher. Oh Seigneur, je tombe à genoux, entends ma prière dans ce silence doux. Le vent murmure ton pardon infini. Je suis à toi pour l'éternité unie. Purifie-moi, Seigneur, lave mon cœur de tout péché. Purifie-moi, Seigneur, dans ta lumière, fais-moi marcher. Sabbat délice, paix éternelle, ta présence me renouvelle. Et pour le mot souci, Pierre utilise un mot grec que j'aime beaucoup qui est mérimna, qui signifie les inquiétudes qui divisent l'esprit, celles qui dispersent notre paix, celles qui vous empêchent de dormir, celles qui vous tirent dans 1000 directions. En fait, chers connectés, Pierre dit ici clairement, jetez sur Dieu tout ce qui vous déchire intérieurement, car lui seul est capable de prendre soin de vous. Et ce verset choisi est là aujourd'hui parce qu'il vous appelle au vrai lâcher-prise. Pas celui qu'on fait à moitié, pas celui qu'on dit sans y croire, mais celui qui reconnaît et qui dit « Seigneur, tu es au contrôle de ma vie, alors moi, je lâche prise. » Voilà pourquoi ce verset, parce qu'il nous invite à faire quelque chose de fort, un exercice, un ordre qui libère, une vérité qui apaise et une promesse qui ne faillit jamais. En fait, chers connectés, ici, Pierre dit, jetez sur Dieu tout ce qui vous déchire intérieurement, car lui seul vraiment, mais vraiment, est capable de prendre soin de vous mieux que vous-même. Ce verset choisi est important parce que c'est un appel d'abandon, un appel au vrai lâcher-prise. Pas celui qu'on fait à moitié, pas celui qu'on dit sans y croire, mais celui qui reconnaît Dieu au contrôle de sa vie. Alors plus que jamais, cet exercice n'est pas facile. Je peux l'entendre d'ici, je peux entendre cette phrase disant « Oh oui, ce n'est pas si facile que cela. » C'est vrai, mais dites-moi, chers connectés, avec Dieu, tout est possible, n'est-ce pas? Nous pouvons demander à Dieu, Seigneur, apprends-moi à tout lâcher entre tes mains. Et cet exercice, nous aimerions vraiment que tu commences à le faire aujourd'hui,
à le mettre en pratique. C'est un ordre qui libère, une vérité qui apaise et une promesse qui ne faillit jamais. Alors plus que jamais, laissez Dieu diriger ce qui vous chagrine aujourd'hui et déchargez-vous sur lui entièrement. Sabbat délice, paix éternelle, ta présence me renouvelle. Pile moun ka chèche kompon ki manye bon Dieu. En pile toujours ka kriye le che yo pare presplere. Et puis chaque monde béni savre que Jésus va nous mélanger. Parce bon Dieu pas je peine. Depuis longtemps il déjà là, qu'amener peuple. Les fini, montrez-nous l'amour et qui va nous la vie. Il pas te venu pour prier, il te venu pour me sauver. Bon Dieu, pas je peine. Bon Dieu, pas je peine. Bon Dieu, pas je peine. Il bat des mots, il bat Satan, il te joint li en désert. Parce que bon Dieu, pas je peine. Dis-le, la terre a troublé, souvent la vie arrête. Ça ferait moins péché, river, sans bon Dieu on la vie moins. Ça ferait ça pas toujours facile, nous qu'avancer c'est le chemin. Mais bon Dieu, pas je peine. Peu importe ce qui m'en est, moi les montrer où ça bon Dieu fait. Faudrait vous chercher pour même en leur réponse en chemin. Pas ça nous laisse la victoire. Mon Jésus, mon c'est au ciel là. Parce bon Dieu, pas qu'à peine. Bon Dieu, pas je peine. Bon Dieu, pas je peine. Il battait mon lit, bat Satan, il te joint li en désert. Parce que bon Dieu, pas je. Moi, savent que bon Dieu, pas je peine. Oh, bon Dieu, pas je peine. Il battait mon lit, bat Satan, il te joint li en désert. Parce que bon Dieu, pas je. Bon Dieu, pas je. Bon Dieu, pas je. Peine, pas je peine. Sabbat délice, paix éternelle, ta présence me renouvelle.
Travailler sans s'épuiser. Alors, juste avant d'entrer dans le vif du sujet, je vous propose de commencer avec la parole de notre Seigneur. Matthieu 11, verset 28. Venez à moi, vous tous qui êtes fatigués et chargés, et je vous donnerai du repos. On continue avec Colossiens 3, verset 23. Tout ce que vous faites, faites-le de bon cœur, comme pour le Seigneur et non pour des hommes. Aujourd'hui, nous célébrons le 1er mai, jour du travail, une journée née pour rappeler la valeur de l'effort et surtout le droit au repos. Mais au-delà des cortèges, des fleurs et ainsi de suite, ce jour nous invite d'une certaine manière à réfléchir à ce mot. Travailler. Qu'est-ce que cela signifie lorsque l'on travaille non seulement de ses mains, mais aussi de son cœur? Le travail, c'est le signe de vie. Depuis la création, Dieu a confié à l'homme le soin de cultiver la terre. Le travail, à l'origine, n'était pas une malédiction, mais une collaboration avec Dieu. Le Créateur œuvre et il invite l'homme à participer à son œuvre. Chaque geste, chaque tâche, chaque métier peut devenir un lieu de rencontre entre les mains de Dieu et les nôtres. Quand nous faisons quelque chose comme pour le Seigneur, alors le travail cesse d'être une simple obligation. Il devient une offrande. Mais soyons honnêtes, parfois le travail épuise, il pèse, il use, il vide le cœur. Et c'est là que la parole du Christ résonne doucement. Venez à moi, vous tous qui êtes fatigués. Le repos que Dieu promet n'est pas l'absence d'activité, mais plutôt la présence d'une paix intérieure dans l'action. Alors oui, travailler sans s'épuiser. Est-ce que c'est possible? Il est possible de faire beaucoup et de se perdre soi-même dans le faire. Nous courons, nous produisons, nous donnons, mais si notre âme n'est pas nourrie, alors même le plus beau travail devient un désert. Dieu nous invite à retrouver le souffle du 6e jour, celui où il regarde son œuvre et dit « c'est bon ». Non parce qu'elle est parfaite, mais parce qu'elle est accomplie dans la paix. Et si travailler sans s'épuiser, c'était simplement apprendre à travailler avec Dieu plutôt que pour lui. Quand nos mains s'activent, ses mains nous soutiennent. Quand nos forces diminuent, les bras de Dieu prennent le relais. Le vrai secret du repos, ce n'est pas d'en faire moins, c'est de le faire dans la présence de notre Seigneur. Les mains de Dieu et les nôtres. Alors, nos mains portent les marques du quotidien. Elles bâtissent, elles soignent, elles écrivent, elles préparent. Et si chacune de ces actions devenait un lieu de communion? Dieu travaille encore aujourd'hui, non plus en façonnant la terre, mais en façonnant nos cœurs. Nos gestes deviennent alors les siens quand ils sont portés par l'amour, la patience et la fidélité. Travailler avec Dieu, ce n'est pas séparer le sacré du quotidien, c'est reconnaître que l'atelier de Dieu, ce n'est pas seulement l'Église, c'est aussi notre bureau, notre maison, notre champ, notre classe, nos mains. Et dans cet atelier, Dieu ne demande pas la performance, il cherche notre présence. Il ne veut pas seulement ce que nous faisons, mais ce que nous devenons en le faisant. Alors en ce 1er mai, peut-être que tu es fatigué, peut-être que ton travail est lourd ou que tu cherches encore ton équilibre. Et si ce jour était en fait une invitation à poser un instant tes outils, tes pensées, tes projets pour simplement respirer? Travailler sans s'épuiser, c'est peut-être cela. Laisser Dieu remettre ses mains sur les nôtres et entendre du fond du cœur cette parole paisible. Ce que tu fais, fais-le avec moi. Alors en ce jour de repos, peut-être que le vrai repos n'est pas dans l'arrêt, mais dans la présence de Dieu au cœur du geste. Et si aujourd'hui tu laissais un peu de place entre tes mains? Sabbat délice, paix éternelle, ta présence me renouvelle.
Jour spécial d'adoration où s'élève la louange, rejoignant celle des anges au maître de la création. Ce jour mis à part, sanctifié, sous l'ordre de sa majesté, de qui tout provient et à qui tout revient, gloire, empire, honneur. Shabbat béni, Sabbat chéri, divine empreinte du Père, créateur de l'univers. Sabbat béni, Sabbat chéri, marqueur de temps, unissant Dieu et ses enfants. Il y a un jour parmi tous les jours, le 7e jour de la semaine, qui attire les cœurs, les actes et les pensées vers la sainteté, invitant à la communion, où sont célébrées les bontés du Dieu tendre et aimant, qui pour ses enfants s'est sacrifié. Sabbat béni, Sabbat chéri, signe d'amour du Père, créateur de l'univers. Sabbat béni, Sabbat chéri, agrafe d'or, unissant Dieu et ses enfants. Sabbat béni, Sabbat chéri, divine empreinte du Père, créateur de l'univers. Sabbat béni, Sabbat chéri, marqueur de temps, unissant Dieu et ses enfants. Sabbat délice, paix éternelle, ta présence me renouvelle. Ça y est, c'est l'heure de nous quitter. Chers connectés, merci d'avoir partagé ce moment avec nous. Que cette journée, cette soirée, ce sabbat soit pour vous un rappel simple mais puissant. Vous n'êtes pas obligé de tout porter. Le Dieu qui vous aime
peut porter ce qui vous dépasse, ce que vous avez entre vos mains et que vous refusez de lâcher. Dieu te dit, laisse-moi être ton porteur à vie. Alors, chers connectés, marchez à partir de maintenant avec plus de légèreté, plus de paix, plus de confiance. Lâchez ce qui vous fatigue et gardez ce qui vous élève. Confiez à Dieu tout le reste et que sa paix vous accompagne jusqu'à notre prochaine rencontre. Prenez soin de vous, restez courageux, ferme dans la foi et on se dit à très bientôt dans une autre aventure de Sabbat Délices. À bientôt! Ô Éternel, je me réjouis en ton jour sacré, comme la terre respire sous ta paix retrouvée. Tu es mon refuge, mon rocher, ma lumière. Dans le repos de ce jour, mon âme se libère. Tes œuvres sont grandes, tes voies sont parfaites. Ton amour descend comme une douce fête. Tu bénis ce jour, tu l'as sanctifié. Un temps mis à part pour t'adorer. Je laisse mes fardeaux à tes pieds. Mon cœur s'élève pour te louer. Sabbat délice, moment précieux, repos divin, don merveilleux. Sabbat délice, paix éternelle, ta présence me renouvelle. Sabbat délice, paix éternelle.